Adak tuha peuet geukheun bandum awak nyoe. Meutiga-tiga lôn peumulia. Betul. Dak keutua peumuda Bang Zainal nyoe. Geudeungoe rampo dilèe bak aloh ngon gata. Kadang na teulak awai ngon dudoe. Peumeu'ah kamoe kadang hana meutajah. Seubab rapa ié geukheun oleh Bang Win nyoe, beuna malam nyoe resmi aneuk na. Adak kaidah, Ceh Maulida deuka keudroe. Seunang han bagoe geukheun buet aneuk tuha. Daleh pih aneuk geukheun cuma tok sidroe. Dalam donya nyoe nyang laén hana. Betul. Nyan keuh Dek Yoga geukheun talé geulantoe. Oh kana putroe meunoe neutoe jaga poma. Nyan keuh di poma Yoga eudau bak geumoe. Ka padum uroe aneuk geugusuk dada. Pakon, Bang? Oh ka tan lé kah Yoga eu tinoe rumoh nyoe. Toe jaga kamoe Yoga eu ngon ayah gata. Allah. Meunan keuh geukheun oleh poma nyoe. Nyan keuh dok geumoe aneuk padum uroe ka. Keupeue na rumoh Yoga raya lagèe meuligoe. Meunyoe tan asoe neuk limak kuwoe ie mata. Meunyoe barokon Yoga eu tanyoe cit taroe-taroe. Oh kana putroe neuk tinggai gata ka bungka. Poma ngon ayah Yoga ka tinggai tinoe. Ya. Nyan keuh jeuet makmo di mak neuk kuwoe ie mata. Peulom di langkah Yoga meuteumé putroe. Memang kôb toto neuk meuteumé jeumba. Ayah ngon poma Yoga beuna kah hiroe. Malam ngon uroe neuk beuna kah jaga. Nyampang sakét mak beubagah kawoe. Sakét ayah nyoe Yoga eu bagah ka gisa. Nyoe laén aneuk di mak tan lé dalam donya nyoe. Nyan keuh ka sidroe Yoga eu teumpat meumanja. Allah. Beuna kah pakat aneuk keunoe woe putroe. Aneuk nyoe meusigoe-sigoe aneuk jak tawu poma. Seubab nyoe aneuk di mak hana nyang putroe, cit Yoga sidroe di dalam donya. Di Meulagada, di Dema Tanoh. Ya. Aneuk-aneuk manoe baét lam pulang nada. Allah. Haba bang peugah di lôn ka lheueh kudeungoe. Nak nyoe lam asoe bang leumak lagoena. Salam alaikum nilai bang Win dari ulôn nyoe. Ka nyoe pat adoe jak tawu gata. Nilôn teuingat nibak malam nyoe. Dak aku meurampo bak tang-tang kuwoe ie mata. Ingat teuh dara lagèe kheun teuh Faisal geupeugah nak nyoe. Di dalam rampo tibe ngon tia. Dia ka mangat adék Yoga eu até lagèe nyoe. Jiôh deungon toe teuh dara geugisa. Ya. Tapi di poma hana peugeuboh. Takalon keunoe lé ngon dua mata. Dak na teuh dara, aneuk jeuet pat lam kantong. Hana trok buoh keunoe bak poma. Ya. Walaupun ramé teuh dara mak droe. Nak nyueng teuh teumoe di mak aneuk geuboh ie mata. Ya, ya. Meukawen gata hana trok geuwoe. Até lagèe nyoe di mak aneuk putôh dan asa. Dak bu kupajoh kheun di mak meunyueng irah jaroe. Meunan kheun keunoe linto baroma. Nyang keu di ayah aneuk meutuah ka mangat asoe. Até lagèe nyoe ramé teuh dara. Teutapi poma aneuk tang-tang udép lam mantong. Meunyoe lagèe nyoe di lôn jiôh teuh dara. Ateueh bak ubé Maulida tak tok beuragoe. Ateueh bak panjoe. nyoe dek meuboh kuah. Ya, Bang Kalon. Hana talalé Maulidah watèe ka rampoh. Memang dawok bak geumoe, yoh gaeu lagèe di poma. Ingat almarhum Wak Ni, euneuk meunan cit bagoe. Ka awai jiwoe geukheun lé mak ubak Rabbana. Nyoe deungon almarhum Wak Situ, euneuk meunan cit bagoe. Dalam donya nyoe jinoe that lé na. Watèe resmi ka lagèe nyoe bagoe. Di mak dok geumoe neuk geuwoe ie mata. Adak Wak Masdi, euneuk memang hana toh nyoe. Gobnyan ka padum nyoe geukheun nyoe sakét lam tika. Dari rot banda, euneuk nyoe di Wak Masdi nyoe. Oh buet aneuk droe han toh geumita. Teutapi doa aneuk geukirém sigoe untuk aneuk nyoe geukheun beumeubahagia. Adak Wak Utu, aneuk meunan cit bagoe. Tuan Wak Ti nyoe aneuk nyoe deuh ka nyata. Dari Seunagan aneuk meunan cit bagoe. Nibak malam nyoe aneuk gohlom geugisa. Pakriban bak boh bunga panyang, nyoe adak mak mon tan lé meuguna. Nyang keuh buet aneuk geukheun ka toh u tagoe, syedara mak droeneuh tan toh meugisa. Nyang na toh teuka meunan cit bagoe, ka padum uroe sinoe keureuja sama. Seubab geutayang geukheun aneuk agam nyoe, malam ngon uroe bantu keureuja. Watèe malam ha meunoe ka troh bak tagoe, bandum awak nyoe sama keureuja. Tara panyang, Bang Syekh Faisal di Muboh Tiko. Dalam itika bak di Muboh Nila. Nyang keuh syedara, bayoe ka beuna geurila. Oh buet gata nyoe geukalon keureuja sama. Walau syedara carông, bak geukalon keudroe. Ramé nyang hana roh di pati banda. Bukon lam geutayang nyang keuh yoh geutanyoe. Keuheundak bak po syedara di pati éh lam tika. Oke. Meunyoe geubayang di mak neueu dram hana pré geumoe. Daleh tiga goe geupeugah-peugah acara. Ya. Di lôn dan laén, putéh licén nyang geutok sidroe. Dalam donya nyoe, nyang laén hana. Tapi geuingat nibak malam nyoe. Kana toh dua neueu tibe ngon tia. Adak Wak Itah neueu nyang kana tinoe. Ka padum uroe neuk bantu keulola. Deungon Wak Laspi dek meusaho-saho. Meujan ka tuwoe manoe wak nyoe dek bak geumeukeureuja. Kadang di likot tepet taeu geutroh-troh teungkoh. Kadang sigoe-goe geupéh ngon lada. Ya. Abut Bang Yoga, syedara bak hana geuiboh. Keu bungong jaroe geujok bak poma. Abut Yoga, Maulidah hana geuiboh. Keu bungong jaroe geujok bak poma. Kadang hana péng, syedara ladum nyang tuwoe. Peunteng meusaho neueu até buet gata. Ayah ngon poma aneuk malam nyoe geuduek bak tagoe. Oh buet aneuk nyoe dan lé keucewa. Seubab syedara nyoe gak bandum meusaho. Bijéh ngon sinyoe neueu nyang mantong teuga. Meunyoe nyang sakét, Maulidah pakriban bagoe. Hana tunggun sakét lam dada. Teutapi doa geukheun cit hana tuwoe. Untuk aneuk nyoe sabe geujok bak Allah Taala. Nyang keuh takalon bebe nyang tuwoe. Mangat asoe linto baroma. Salah pih aneuk geukheun cuma tok tigoe. Nyoe aneuk buet nyoe singoh nyang laén hana. Salah pih aneuk di mak neueu cit memang tigoe. Dalam donya nyoe ka nyang laén hana. Nyang keuneuk peugah, bang meutuwah nibak malam nyoe. Lewat bak gampông keu Ceungga Bata. Meunan cit dara, Abah Yoga, bandum meutangoe-tangoe. Abut gata nyoe bang bantu punya na. Ada waras tipi meunan ban manyoe. Sayang gobnyan nyoe Abang Yoga. Sabab ka treb that, singoh lipat lôn deungoe-deungoe. Gobnyan meuandong keu Bang Syekh Faisal. Nian udeb kukalon aneuk dua droe. Na cit bak keunoe lagèe Kak Pia. Ya, ya. Deungon Kak Uli meutoe-toe. Ka padum buah bantu punya na. Hana geupike walau tan péng lam nyoe, saka sikilo geujok bak poma. Ya. Geukheun ka mangat abut aneuk keumundroe, meutamah sidroe di dalam kaka. Ya, ya. Kadang keuneulheueh bayoe gae di mak ka puteuh manoe, ngon dua jaroe kurahom muka. Cek Maulida. Ubé bak panyang, ka barompo dek beutôi lagona. Adak diah bang, Cek Maulida meunan cit bagoe. Ka padum uroe lé gobnyan, kadang geumanoe hana. Sabab 'oh mubuet aneuk tuha nyoe, bandum meusaho ni ubena Cek Dara. Daleh di abang Maulida bunoe geujak bak tanyoe. Geukheun malam nyoe Cek Faisal ka putôh hawa. Ya, betul. Rumoh tuha peuet geukheun nibak malam nyoe. Adek, oh, kamoe gampông nibak malam nyoe, adek nyoe luar biasa. Wow. Nyang peunteng mangat dikheun awak nyoe. Bèk até woe ateueh tuha ngon muda. Dak keuka intan dilèe lôn puwoe gampông. Nibak malam nyoe Cek Maulida. Assalamualaikum Kak Intan dari ulôn nyoe. Kuék dua goe ka eu malam ka jula. Ulôn bi taleuem Kak Intan bèk sampoe tuwoe. Nibak malam nyoe tanda mulia. Dari rot jiôh Kak Intan nyoe ka troh kamoe. Cek Maulida nyoe tajan ulôn ba. Betul. Ateueh undangan nibak malam nyoe, ka mangat ateueh ka eu olok keu gata. Nyang po rumoh nyoe Maulida bèk putôh asa. Sabab di Bang Win geukheun meubukti gogoh. Beutôh bak tagoe buet dek Yoga. Lôn ka bak ubé, bak Faisal rubah bak panyang. Ya. Lôn ka berubah bak pala. Ka dua goe tanyoe ateueh pangoe nyoe. Ya. Bak tameuleuh nyoe, bak rab tiglam mata. Meunyoe lôn ingat, sira lipat udah tiga goe. Nibak malam nyoe meureumpok deungon Kak Cot Salam. Assalamualaikum. Nilai popon padari adoe. Nyoe ka trok keunoe adek Maulida. Adek Maulida. Atai peunonton bèk dilèe dua. Geukalon kamoe malam ka jula. Betul. Adak di Kak Nyeh pih kukalon keunoe. Betul. Lôn keubirat nyoe bang Faisal na tiba dua. Ya. Nyoe pat di Kak Nyeh nyang lubak kuruti geutumpang nyoe. Bukan. Lalu keubat nyoe nyang pakai kacamata. Oh. Nanti nyang cut-cut bang Faisal, bak jaroe. Nijih ka laloe.